Custom keyboard. Kalau kalian dengar yang namanya custom keyboard, biasanya kalian pasti mikir, wah pasti harganya mahal. Nah, di video kali ini gua mau challenge untuk bikin custom keyboard semurah mungkin. Yuk kita langsung ke videonya. Yap, gua bikin custom keyboard ini cuman habis 270.000 doang. Nggak juga sih, tambah baterainya jadi 285.000. Nah, sebelumnya gua udah research berhari-hari mencari barebone keyboard mechanical yang paling terjangkau. Memang ada cukup banyak, tapi cuman satu yang harganya terjangkau, yaitu yang ini. Namanya CIY Tester 68. Emang ini bukan dari merek terkenal macam Noir, Phanteks, atau Pressplay. Tapi setelah gue lihat ini juga udah not bad banget. Dan barebone ini tuh juga udah pakai wireless dongle 2,4 dan juga ada Bluetooth-nya. Buat harga segini sih udah oke banget. Nah, gue sendiri bukan entusias keyboard. Tapi kalau gua cek, ini dapetnya udah lumayan lengkap. Bahkan ada foamnya sama plate-nya. Yang setahu gua bakal bikin suaranya lebih enak. Nah, enaknya lagi, ini itu udah datang dalam kondisi siap pakai. Gak perlu laki-laki lagi buat gua yang pemula. Ini udah nilai plus banget. Case-nya gua pilih warna ungu karena ini warna kesukaan gua dan kualitasnya oke sih. Solid juga ya, bukan yang tipis dan murahan gitu. Di belakangnya ada tombol on off-nya dan untuk ganti mode Bluetooth atau mode dongle-nya bisa pencet function, kemudian tombol key atau W. Nah, setelah barebone udah dapet, gua harus cari komponen lainnya, yaitu switch dan juga keycaps. Banyak banget macamnya di marketplace, tapi akhirnya gua memilih switch dan keycaps yang udah gua punya. Kebetulan gua udah punya keyboard Rexus M71 yang udah nggak kepakai. Jadi gua pakai aja switch dan keycapsnya. Nah, switch ini adalah red switch tipe linear dan gua udah cocok banget dengan feel switchnya yang nggak berisik. Emang bukan switch yang bagus banget karena ini switch Automo Red bawaan dari Rexus M71. Tapi buat gua udah lebih dari cukup karena suara yang dihasilkan sudah oke menurut gua. Untuk keycapsnya, gua juga pakai keycaps bawaan dari Rexus M71 ditambah dengan keycaps grey juga yang dulu gua pakai di keyboard yang sama. Keycaps ini meski bukan yang paling tebel tapi sudah oke. Paling nggak setipis keycaps OEM yang biasanya ditemukan di keyboard mechanical murah. Dan ini adalah hasilnya, gua sangat-sangat puas karena cakep banget keyboardnya sesuai dengan gambaran gua. Ada sedikit sentuhan merah dan abu-abu yang bakal masuk ke setup meja gua. Tapi yang paling penting adalah suara dan feel ketiknya. Dan ini tuh, enak banget. Gua nggak nyangka kalau keyboard custom itu jauh lebih enak feel-nya dari keyboard-keyboard mechanical yang dijual jadi di marketplace. At least dari semua mechanical keyboard yang gua punya, ini tuh suaranya beda banget. Kalian dengerin aja gimana enaknya suaranya. Oke, jadi semua ini totalnya gua habis cuman 285 ribuan. Barebone-nya 270 ribu, sama baterai AAA-nya 2 biji 15 ribuan. Untuk switch-nya gua nggak keluar uang sama sekali. Begitu juga dengan keycaps-nya, karena pakai yang lama semua. Overall, gua udah puas banget sama keyboard custom gua yang satu ini. Apalagi dengan duit yang gua keluarkan, bisa bikin keyboard custom sebagus ini.
melebihi semua keyboard-keyboard yang pernah gua beli. Suaranya itu bulat dan tok-tok banget, bikin betah untuk ngetik. Tapi bukan berarti nggak ada kekurangannya. Kekurangannya yang paling berasa adalah nggak ada RGB-nya. Yang menurut gue sebenarnya nggak terlalu masalah karena gue juga nggak pakai RGB-nya. Kemudian Barebone ini nggak ada software-nya. Jadi ya kita harus menerima tombol apapun yang ada dari pabrikannya. Which is oke menurut gue karena keyboard ini adalah keyboard 68% yang udah ada arrow key-nya. Gue adalah tipe orang yang nggak bisa nggak pakai arrow key. Oke, segini aja videonya. Gimana menurut kalian? Komen ya di bawah. Kalau kalian juga pengen bikin custom keyboard, gua kasih link pembeliannya di bawah. Semoga kalian suka video custom keyboardnya. Jangan lupa untuk di like dan di subscribe. Divini, pamit dulu.